Ofo alofa atu ma faatalofa atu i lau maimoaga mai Samoa i lenei foi vaega o le aso. Talofa lava i le agaga faaaloalo i le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le faaletauaso. Ia, o le tatou polokalame lenei o le Fofola le Fala ma Tusitala. O le uluai taimi lenei ua tuuina atu ai le tatou polokalame lenei i le motu tele nei i Salafai. Tatou taimi lea ua 5 minute e tea ai le itula e 1 i lenei foi Aso Faraile, le aso faaiu o lenei vaiaso, ia aemaise foi o le aso o le tatou anapogi, ia ma o le aso o lea sa faatino aloaia ai le feiloaiga aloaia a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le tatou motu tele nei i Salafai. O le aso na lupe, le aso na atofa, o le aso foi na loma, o nei o le a faataunuu ai le feiloaiga aloaia a le tatou Vaega Faaupufai po o le tatou aiga FAST, ia ma le paia ma le mamalu maualuga o le tatou motu tele nei le Puleono i Salafai. E faatulou atu ai le paia maualuga aua le paia i Tapaau ma Aiga, tainane Faleupolu Tofiga i le nonofo ai o Puleono nei, paia aua Fuifatu i Safotulafai, ia tainane ia Vaituutuu ia Saleaula, faapea foi Hinao ia Lavea, Matia Matia Ituau i le Fale Vaisigano, ia tainane foi Faletoi ia Asiata, ia ma Vailoa i Palauli. O Puleono ia. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, a ua tapu vaetasi uma mai i Malaefatu nei, le mea o lo o afifio ai le paia ia Tapaau ma Salelologa, le Malelega a le Malietoa, le Falefia ma le Fale Salafai. Ia, o lenei ua matou auina atu i lalo o le ifilele lenei. O lalo o le malu o le lumafale o le tatou hotel, o le Lucia Hotel i Salelologa nei. O i nei lava o lo o fai ma toaiga o le tatou aiga pe a taunuu mai i Salafai nei. Ia, o lo o auina atu ai lenei polokalame ua le faatasi mai le tatou au tusitala leaga o le tatou ofisa i Tuanaimato. Sa masani ona auina atu ai le tatou polokalame, a lea ua taumafai lava e avatu le tatou polokalame i Salafai nei, ona o le faataunuuina o le tatou polokalame Fola le Fala ma Tusitala. O lea faatoa maea mai le feiloaiga mai le taeao analeila mai le afa o le 9 le taeao. Mai le ta o le 7 sa fai ai le resitala aloaia le paia ma le mamalu o Salafai nei. Sa le mafai ona afifio atu ma tala atu aao i Tumua, a lea faatoa maua le avanoa. Feiloai ai fiafia mai le atu Faasaleleaga seia paia Falealupo, seia taamilo mai le Alataua ma Palauli ma taunuu mai lava i Salelologa nei. Lea la faatoa maea le faatasiga. Ma e viia ai le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ua faataunuu ma le manuia mea uma. Sa auai uma mai ia le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, paia ma le mamalu maualuga o itumalo e 20 o lo o totoe i totonu o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia e 10 itumalo o Tumua, ia ma le 10 itumalo o le motu tele i Salafai nei. Ano moni o lenei feiloaiga ma le fesilafaiga, ia ona o le gasegase a Malo. Matou manatu e tatau pea ona matou talanoa ia Tumua ma Pule, aiga, Tapaau, aemaise Samoa atoa lea sa faatino ai i le la masina le feiloaiga aloaia ma Tumua. A o le aso, o lea ua faatino ai le feiloaiga ma Pule nei. Ma e viia le Atua ua taunuu ma le manuia lenei feiloaiga i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sa fesilafai ai ma feofoofoai, ia ma failotu faatasi i le sauniga lotu na saunia e le susuga i le faafeagaiga taulagi le tausi Matagaluega, aua le nonofo ai aua le Falesefia ma le Falesalafai i Pule nei. Ia, ma faataunuu ai loa le talanoaga ma le fonotaga aloaia, o lea la faatoa uma mai i le 10 minute tea ai le itula e 1. Ae lagona le agaga faagaeetia. O le auga ma faamoemoe Samoa i lau tapuai mai i atunuu mamao, aemaise foi Samoa nei, o le faamalamalamaina ina ia manino ma malamalama lelei le tulaga o lea ua i ai le gasegase a Malo i totonu o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O ai itumalo ua aveese, o i ai itumalo e le o toe lagolago, o i ai itumalo o lo o totoe i le saofaiga e maua ai le fuainumera 20 itumalo o lo o tauavea le fua a le Vaega Faaupufai. Ma tapena ai tulaga uma aua le faamoemoe o le faaauauina o galuega a le Palemene. E pei ona i ai le gasegase a Malo ua faaselemutu faapea taualumaga o le Palemene, ia aemaise le faamoemoe mo le faataunuuina o Tulafono, aemaise aiaiga sa manatu e tatau lava ona faauma lelei teuteuga o Tulafono o Faiga Palota, Tulafono o Fale Leoleo ma Falepuipui ma le Tulafono o Pasene o Tina. Peitai, ia o lea ua loloma nei le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai, toe faaauau tulaga uma o le Palemene ia Me. Ia, o se aso manuia, se aso fiafia, se taimi ona tuuina atu laia o le tatou live o le polokalame atoa. 9, 10, 11, 12, 1, 4 itula. Sa auai uma le paia ma le mamalu e le lalo ifo, masalo po o le 600, 700 tagata. Sa auai matou te molimauina lava le faamoemoe o le aso. O le manulauti feiloai talanoa faasoa ma aumai le tofa ma le faautautaga i le paia ma le mamalu o Pule nei. Ia, po o le a le isi laasaga e tapena ai le faamoemoe mo le lumanai o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le fatu ma le aano moni ina ia malamalama le motu tele i Salafai. Ia aua ne i i ai nisi e omai e olegia, aua foi nisi e omai e aumai ni tala sese, aua foi nisi e omai ni tala e faaluafesasi ai le tofa ma le faautautaga. Aua foi ne i aumaia tala o lo o salalau i luga o upega tafailagi, e le mautonu ai po o fea le sao, po o fea tonu le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a po o fea tonu i latou ua le toe auai i le aiga. O le manulauti, ina ia aua ne i pelogia e se isi le paia ma le mamalu o le tapuaiga a Samoa. Ma o le aso, faamanino ai ia itumalo o lo o lalago pea i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma i latou ua le toe lalago, ma latou ua faateaeseina. Se taimi, ia ona outou silasila lea i upu ma tala ma tuleiga ma saunoaga o le fonotaga sa fai. Ae lua nai mataupu na ou manatu e faaauau atu ai le tatou polokalame lenei. Ona o ni mataupu e tatau pea ona avatu ai se lagona o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona e fai lava si ogaoga ma le matuia, fai foi si tulaga mataga ma si tulaga o le faasiuaupule ma le tulaga o le latou taumafai e faasese le atunuu i ni o latou malosiaga o lo o taumafai ai e faoa le pule i le Palemene. Ia, na manatu lea Samoa ma lau faafofoga mai, ua agiga i luga o peau o le ea ma le upega tafailagi, ua saunoa le failautusi o le HRPP, ua maea ona fai le tonu e le Afioga i le Tamaitai Palemia ma latou o tauavea le Malo, o le a lafo le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai i le HRPP. Ma ua uma foi ona faia le filifiliga a le HRPP i le latou Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. O itu ia ou te manatu e tatau lava ona faamanino ma faamalamalama, ona ua amata nei ona sopoutu upu ma tala e faafoliga pei o tala a le tai ma le usoga, a o lo o momoli mai ai se mataupu ogaoga e tupu ai le le mautonu ma tupu ai fevesiaiga i le tatou atunuu. O le mea moni le tapuai mai Samoa, e le tuumamaina e i matou nei le o lo o tu ai le Malo i ituaiga saunoaga faapenei, ona ua matou vaai ma le faaeteete, talofa e! O le mea lenei e tau o le fou Palemene ma le fou Malo. Ua latou faia ai ni faaiuga ogaoga faapenei, a o lo o i inei le fuainumera e faatulai ai suiga tetele faapenei. O le mea sili ma le faanoanoa, o le tofi lenei o le Fofoga Fetalai o lo o taoto i le motu tele i Salafai nei. O lo o seei ai le Afioga ia Papalii Taeu Masepau, o le tootoo aua le paia ia Sapapalii, tainane le paia maualuga o le itumalo, Mataniu Feagaimaleata. O le tootoo tauave foi aua le paia maualuga, o le paia i le Pule ia Safotu Lafai, paia maualuga aua le malae i Fuifatu, na to i ai le pule a Samoa, o le Afioga ia Papalii Lio Taeu Masepau, na tofia e le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, fai ma fofoga fetalai o le Maota Fono. Ua tofia foi aloaia le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Movinimua, aua le paia o Aiga, le Feagaiga Tutasi a Tumua ma Pule, tainane Falemanono. Ua vaai ma le faamoemoe, ua tilotilo ma le vaai ma le mautinoa, ua faoa i le ta tulaga o le faamoemoe, ona ua latou filifilia foi le sui o le isi Vaega Faaupufai latou te tauaveina tiute o le Sui Fofoga Fetalai. A ua tofia ai foi le sui mai Tumua Sagaga 1, i le Afioga ia Loau Keneti Sio e avea ma Fofoga Fetalai. E le taugofie mataupu faapenei lau mai ma omai Samoa. Aisea? O le mea lenei tau o le fou o le pule, fou Malo, fou Palemene, ma luiina, ma luiina faale-Tulafono aiaiga ua uma ona faataatitia i lalo o Tulafono Faavae o lenei 5 tausaga, tofia ai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Faaalia manino ai le aso le tulaga le talafeagai ma le tulaga o le fao malo o nei faaupuga le migao saunoa i ai le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP. O le itu lona lua, ua saunoa le Failautusi a le HRPP ua latou faatonuina le Loia Sili a le Malo o Samoa e latou te tapenaina le tagi e ave i le Faamasinoga ma tapena tulaga uma e le toe faia se fono a le Palemene seiloga e uma ona sui le Fofoga Fetalai fou ma le Sui Fofoga Fetalai fou. Samoa ma lau maimoa mai, o se matua aatui lenei i le Malo o Samoa ma ana faaiuga ma ana faiga faavae, ona o le se tulai mai o se tagata faapenei na te foua le tulaga o le faigamalo. O lea nonofo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lo o tu ai le faigamalo. Peitai, o lea ua matau atu nei, talofa e, e le o auga ia o aute na ala ai ona aumai le faatuatuaga a Samoa, e aumai le faatuatuaga e faatu ai le Malo ma suia ai le faigamalo, 40 tausaga o tulai. A lea la ua aliali mai nei, e nonofo le Itu Agai, a ua latou pulea le faigamalo. Silasila pea lau tofa Samoa, molimau pea lau silasila ma lau maimoa Samoa, e le o toe lilo lava i lalo. Ma o le aso, na toe tuuina atu ai i luma o fofoga o Salafai le mataupu lenei, ona e a, e le mama i le lagona. Se i fesili ane foi i fesili ifo Samoa ma lau maimoa, le a le mea ua fao ai faapea? Le a le mea ua fao ai faapea le tofi o Salafai na ave i le amataga o le Nofoaiga lenei? O ai le Afioga ia Papaliitele Lio Teumasepau? O ai? O le sui o Mataniu Feagaimaleata aua le Faasaleleaga. Sui o le mea e afio ai le Malietoa ma lona nofoa vaevaeloloa faalogo i ai Samoa. Tainane o sui aua le paia o le nofo a Pule, le matua ia Safotu Lafai. E le i lava le galuega na fai e Namulauulu Lauaki Mamoe ma Tuilagi ma Tagaloa ma Iiga ma sui o le Faasaleleaga na saili ai Malo mo Samoa. E le i lava lea, e le i lava le faamalamalama atu ai ia te outou le uiga ma le ugaoga o le mea ua outou faia. Le a le mea ua outou le manatu ai i ia tulaga e puipui ma liolio le mamalu ma le maualuga o Samoa? A ua outou faia ua fao le pule, ua outou fao le faaaloalo a Samoa, ua outou manatu ua outou lava ua i ai le pule atoatoa o le atunuu e tou te suia ai se tofiga ua uma ona fai i ai tofiga a Samoa mo le lumanai ae le i faaiuina le Nofoaiga lenei. E le gata i lea, o lea ua outou lalaa anai i le Sui Fofoga Fetalai. Talofa e ia Aiga i le Tai, talofa e le feagaiga a Tumua ma Pule, talofa e, talofa e ia Mulipola, talofa e ia Auapaau, talofa e ia Taupau, lo latou sao i le mau a Pule. Na o ai i Sepania ma fano i le ala. A o le a le mea ua fai ai faapea nei mea? O le a le mea ua fai nei mea tufanua faapea tou te tofia se atunuu? Samoa ma lau faafofoga mai, faamasino outou. E ogaoga ma tuga le mataupu lenei. O le ala lea ua ou manatu e le mafai ona ifo le la i le aso lenei, ae le i avatua se lagona. O au nei o le Taitai, Taitaifono, le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, matou te faailo ai le faanoanoa tele. Talofa e i le Faigamalo sa faatuatua i ai Samoa. Talofa e i le Faigamalo na aumai i ai le faalagolagomaga tatou te o e fai le Malo. Ua a nei? Lea ua outou foi, ua outou toe foi le Malo na le finagalo i ai Samoa e faaauau le latou tautua i le atunuu. A o le a le mea lea ua toe fai? Toe foi le Palemia e toe faauouo Tuilaepa ma le Itu Agai, ae agai e faatuatuanai ma tiai le pule a Samoa na aumai aua le atunuu. Samoa ma lau faafofoga mai, e le tuumamaina i le aso lenei. Aisea? Ua le gata ai i i. Vaiaso fou, tulai ai i luma o le Faamasinoga le Afioga i le Fofoga Fetalai, ua luiina, luiina e Tuilaepa ma le HRPP ona o lana palota. O lana palota i le fesiligia o pili e tolu, pili e tolu o lo o laualuga i ai le finagalo o Samoa i le a? O lou fatu lea, aua ou faasinomaga, o ou gafa, o ou eleele, o lau pule. Ua a nei? Na talepe nei le pili i le 2020. A lea na palota le Fofoga Fetalai nei e faaatoa i le 2/3, a lea ua lui, lea ua lui e le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Talofa e! Talofa e i futia ua sola ma aso ua alu ia i latou na latou asaina le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ua a nei le aia tatau? Fea le aia tatau a Samoa lea e toe puipui atu? Lea ua outou agai e talepe, faaleaoga, soloia ma faaleaga le aia tatau a Samoa i ona eleele, ona faasinomaga, ona fanua ma lana pule e puipui ai ana measina. Samoa ma lau faafofoga mai, ua faasolo ina tuga le mai, ma ua agai nei i se tulaga sili ona ogaoga, ua sii le ta, ma ua matua sopo le tai i le eleele, ma sopo le pule ao i le pule po. Talofa e, faatonu le Loia Sili, ave i le Faamasinoga, fememeai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma le Palemene, seiloga e uma ona fai suiga ia ua saunoa i ai latou nei, ona faatoa toe fono lea, ona faatoa toe fono lea o le Palemene. Talofa i le Maota Fono Faitulafono ma le Palemene o le atunuu. Talofa e i nei tagata faatautala le migao le mafaufau, ua latou luiina le pule a Samoa. O le upu moni lena. Matou manatu ai i lenei ituaso, e le tatau ona folomolemoleina le mataupu lenei. Ma ua matua oo i ooooga o le lamatia o le temokalasi a Samoa. Ua avea nei le mea sese ma mea sao. E tātāfua ma saoloto le tagata agasala, ae taotaomia ma saisaitia ma faafalepuipuiina le tagata o lo o nanau e saili le amiotonu mo le atunuu. Matou manatu ai lea i lau faafofoga mai Samoa i lenei itula o le aso, o lagona na, o manatu foi na E tuutuu atu i ou tafatafa tatou te fulifuli laau mamafa i ai lo outou finagalo. Mo tatou omai e vaai po o le a le isi laasaga, talofa e. Ua soloa pao Ieriko, ua sosopo mea uma e talepe ai Tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa e lui le pule a le Fofoga Fetalai. Ona o le a? O le malaulau o le poto a e fai mai e popoto e tausi le Tulafono. Ma le malaulau o i latou fai mai e i ai o latou faailoga tetele i le iu mai o aoga tetele i Iunivesite mai fafo. Samoa, e le i faia i le poto lena le ta Malo ma le atunuu lenei. O le tofa mai le lagi le tausala o Papa ia Nafanua, faavae i le Atua Samoa. O le tofa na lauliliu i ai Tapaau ma Aiga Samoa, o le tofa e feula fofoga i le tautua tuavae, ona e oo lea i le pule. O le tofa Samoa e fili le ao fili le po, ona talatala lea aua se manuia o le atunuu. O le a le mea lea ua fai nei? Ia ua lauvivilu faailoga, ma laulau le atamai, ma laulau le tou popoto, ma fai mai na tou foi mai Iunivesite. Talofa e! O le atamai, o le mea mai le Atua. A o le poto i lalo nei, o le vale saupau lena i le Malo o le lagi. Atai ma so matou leo. Leaga o lea e tau tulituli le vaa o le lua ma toe foi i Apia. Samoa ma lau faafofoga mai, o le tatalo, ia tatou tutū faatasi i nei mea ogaoga ua tulai mai si o tatou atunuu. Tele o upu ma tala na tou te vaai i ao ma le po, o lo o fai pea le taufaaleaga. E le gata i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae faapito augafa i lou tagata. E lau mai le taeao, e tau i le po. Ua oo foi upu i le loloto e gata ai le eleelea o saunoaga ma tuleiga. Ae tou te silafia Samoa, o le faaleagaina o sou tamaliiaga ma sou faasinomaga, e tuga atu i le fasioti tagata faamoemoeina. Mea lena lea e fai nei e Tuilaepa ma le HRPP, ua le mapu, ua le malolo, aisea? E agai mai pea e tau le pua ma lafo mai, ma fai mai upu le migao e faaseseina ai lo outou finagalo ma lau tofa ma la outou faautautaga, a o matou taumafai atu e saili le amiotonu i mataupu laulautetele o lea ua tulai mai si o tatou atunuu. O le feau o le aso lenei ma le susuga i le faafeagaiga, tatou saili malo i le Atua Samoa. Aumai lena e fai ma vaa ma ipu o le matou oso, o le a matou o foi ma ave e folau ai. Saili malo i le Atua. Tatou te maua ai ao ma iu o malo, sunui le ala o taua. I le suafa o Iesu, lo tatou Alii Faaola e tineia ai tiapolo ua nofo fale ia Atou. Tiapolo ua le mafai ona tetea ma outou, outou nei e fai mai le sauniga. Ae matou te lagona le loto faamagalo ina ia outou loa le agaga e saili ai malo mo le atunuu. Tiapolo, e leai sau feau i le atunuu lenei. You have no power to this nation. O le faavae o le Malo, faavae i le Atua Samoa. O le igoa o le Vaega Faaupufai e tauavea le atunuu, Faatuatua i le Atua Samoa ia tasi ma nofo fealofani. Le auga lena ma le faamoemoe i le aso. Matou manatu ai o le a matou le toe ta i Utumaau pe faataumatatao. Tuu pea le laumea e toli savili, tuu pea fulu e tafea i le vai, tuu pea le laufa le aina e feei feei lava ma mate. O se upu ua laavale Samoa i lau faafofoga mai i lenei itula o le aso, matou faamalulu atu ma asuasu atu vai malu i puega. O le matou tatalo, tatou tutū faatasi pea e tatalo i le tatalo na aoao e le Atua lo tatou Tama le Salamo a Tavita o Ieova, o le tatou leoleo mamoe o ia, na te taitai ma puipui Samoa i le vao mu'a tatou te taooto ai. Ia, manuia lau maimoa mai Samoa o lenei aso. O nisi mataupu, ia o le a faaauau atu le tatou fofolo le fala ma tusitala i le vaiaso fou. Ia, o lenei taimi, manuteleina lau maimoa mai, ma lau silasila mai. Ia, manuia foi feau ma tiute ma galuega i le aso a taeao, aemaise faiva ma tiute o lo o galulue ai si o tatou atunuu, e le gata i Samoa nei, a o le tapuai mamao mai o le paia o Samoa i tafa e fia o le lalolagi, tainane le aufaigaluega totofi a le Atua. Faasoifua ia ma ia manuia, matou alolofa tele atu e fai lou leo, fai ma sui o le aiga, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le tatou polokalame o le Fofola o le Fala, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Soifua ma ia manuia.